Saviez-vous que les câlins ont un pouvoir magique sur nos amis les chiens? Et oui, ils peuvent illuminer leur journée. Voici comment faire. La plupart des chiens raffolent des gratouilles derrière les oreilles, sur le ventre ou le dos. Découvrez ses endroits préférés et grattez-le tout doucement. Prenez ensuite le temps de vous relaxer ensemble. Les chiens sont sensibles à nos émotions, alors si vous êtes joyeux, et détendu, il le sera aussi. En suivant ces conseils, vous allez créer des moments de bonheur et de fou rire avec votre chien. Cela renforcera votre lien tout en vous amusant. Alors, n'hésitez plus, offrez-lui des gratouilles et admirez son sourire.